Everything is organic. Hello guys, etia Hatüo video te lai ngohpu kahtalan asai te awangne napmei hüyange teman yanyi tampa Kahwang mepu salam halan jai tamnang. Chingi teman hatüo Kabu town me ngohnang. Teman tai audience lan nang. Sa teman fishing talak ngohnang. Hüyangpoi baikepu jingne teman-o yonge mongshang ngohnang. Hüpoi Kahwang shüpshepu jingne sa baikepu lak teki teman yayonglak ngohnang. Amen. Tüo jingne lai ngohpulan asa ne teman jingne chakchar pra, chakchar pra. Hüyange teman-o teman-e taipu toishoyange nyishepupa me teman-e ange taopu nok me manyipu tokte Kahwang nang o kaopha hüyange kahtalan asai-o. Arigato gozaimasu. Kayo she jai tamnang. Jaipulan asai te Kahwange moiman. Dianada. Moi heman tampao, moi heman. Annyeong. Pulang is a good boy, a very good guy. Sarange. A man who can vlog around. The confidence level, Pulang got is something else, something you will never imagine. Yeah. Please, the best YouTuber. But I would honestly say, not in the world, but among the best legends. Yeah, he's the best. He's the perfect YouTuber. So please, everyone, subscribe his channel. Don't forget to subscribe his You won't regret subscribing to his channel. See you soon. Good day. Have a nice day, everyone. Bye-bye. Kamsahamnida. See you in river. We are going for fishing. Bye-bye. Hello, dear family members. Welcome back once again to my channel. So, ekdam morning morning ase. Etia moi Tobu town te ase. Aro moikhan second year dai mota khan nodi jabole ase. Yate Tobu town te pahunchi na ase. Aro ki kurina jabo, etu khan bhal para update kuri dibo. To moi la channel bi skip nokuri dina bhal para sai dibi. Aro sai sai na sai na morom para like, share and subscribe to my channel. Etu bi janai di ase. To etia jabole ready ase. Sob manu bi excited para yate pickup hire kurina ase. Aru malik to etu ase. Aya. Eku kobole ase nai dibi. Tai bi yate town la ase. Hoi. Moi la ghor te biya hoile bi ena buhina ahi ase. Aru moikhan etia moi la pani kheti phale jabo etia. Etia olop enjoy kurina ghor ahibo moikhan. Hey, etu. Weather bhal hoile ekdam bhal na? Weather bhal hoile to bishi bhal hobo thaka la. Weather to bhal hobo ni? Biya hoile bi upai kuribo moikhan. Thik ase, thik ase. Khiji na hoile bi upai kuribo. Mon para aha khan ase, shadi khan. Hoi to, hoi to. Etu para kina kina hoile bi dukh pabo koina. Ready kurina ja ase de, bye bye. Bye. Bye, bhal para jabi de. Kina hoile bi din biya hoile bi mas to dhuribo, dhuribo, ji to. Oi. Dhuribo, dhuribo. De. Tobu la mas, Tobu, Tobu. Guys, jai ase de. Tobu town para etia move kuri ase, nodi jai ase. Aro mas khan bi pabo nai. Paddy field te jai ase, pani kheti na. Aro moikhan sob bi mon para aha khan ase. Jai Shri Ram, Jai Shri Ram, ama. Niche side te jabole ase de. Guys, etia moikhan nodi ja, kheti ja, yate Tobu town te etia dukan ke rukhi na ase. Aro dukan khan bi ekdam available ase. Sorry. Ekdam. Etu khan toh ekdam bhal ase. Saman bi, goods khan bi ekdam available ase. Etu khan bi kote kote thakile bi yate ahina shopping kura toh paribo. Kapra khan aro alak khan goods khan sob available ase. Town toh ekdam bhal ase de. Oh my, thank you. Oh my, thank Iman bhal Goa. Wow, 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 wow. Wow. मौसम अच्छा है। क्या खतरनाक है। Ekdam bhal de. Wow. Bhal na? Saguli bacha khan. Guru bacha khan. Bujisu na? Chupchap thake de. Handsome ase de, camera toh. Sonari pra ana guru bacha khan ase. Rasta di ase. Etia still jaise moi. Konyak nature is very beautiful. Everything is organic. Whatever you take, it will be without chemical, no pesticide, no insecticide. Everything is organic. Organic. Yeah, yeah. Guys, finally, etia moikhan paddy field, pani kheti pahunchi na ase. Aro nodi bi yate ase, osor te. So, sadi la tap ase etu. Ekdam fresh, fresh na. Hi, kina, tu paise? Papaya, okay. Papaya. Etu ase, aro color yate ase. Pahunchi na ase de, pahunchi na ase de. Niche jabo lagu. Pura koina majang ke thakibo de, moikhan sob bi. Etu paise na? Etu paise de. Oh. Ai, gana kuri kuri na aina ekdam dukh paise. Aro moi la partner ase etu toh. Eku nai. Kinibo aro notun. Ai, 2 lakh ghor la ase. Bro, bro, chui cholao. This is the local style. Yeah. Local style ase. Aro moi toh pani uthabole jai jabo. Squirrel. This is white squirrel. To pani ke jabo. Kokai kote jaise na? Pani uthai lobo. Etu khan toh yate buhina ase. Pani uthabo de, moikhan toh. Ai, moi jun toh pani uthabo. Etia cha gorom kuri dibo. Cha bi gorom kuri lobo. Etia toh pani uthai na ase. Ekdam fresh ase pani toh. Fresh, fresh. Tobu town la pani ase. Ekdam fresh, fresh ase. Bhal para juli ase no? Etu river toh kuntu jaga te ase koile toh Tobu town tai khan la mati te ase etia moi. Aro etu toh, etu side te toh moikhan Konyak la mati hobo. Aro etu side, etia toh etu side toh Phom la mati hobo. Etu border ase, boundary ase. Sabi. Ajikali toh summer pongja nai. Summer napongja para pani toh olop bi ahina ase. Sabi, tate etu khan sob cover kuribo sabi. Pani summer pongchil toh etu khan sob full hoina ahibo sabi. Ajikali toh sand bi na ase, balu khan. Sabi. Ekdam dangor ase de, koa napara ekta jaga ase. Sabi. Ena ase de. Aiya, finally pongchi na ase. Khushi paise. Aro Aji la vlog to ekdam interesting vlog hobole ase. Mister Loipo. Ai, mas tu ekdam bhal ase de, etu khan mas tu norom norom. Etu mas tu ki mas ase? Moikhan bi najane, hoile bi mas ase, khabo lagibo. Ena ase. Imane paise aji toh. Kina ase de. Nodi la mas nohoi. Dukan pra kina ase etu. Manu bi tuna mari de bulang. Bhat banai ase de, etia toh. Mangso bi nai. Khali khali banai na ase. Khiti jai na. Aro moikhan la Loibung ase. Leng la eng ase utu te. Aro etu Longkai la minister ekta ase. Pedal ena ase toh. Pani ke dekha cheez de, pani ke thoda na morai na khaye. Ase dei. Dal ase, alu ase. Etu taste ase. Etu kokai ase. Sadi la kokai. Bhal para khai lobi de. Cameraman hui thakibo tu. Bhal para khabi de, bhal para khabi de. Rasta toh de jai ja rasta ase. Tobu town para aha rasta ekta ase. Aro aji eman ja etu ase rasta. Yate para olop namile toh kheti pai jabo eman ja la. Aro yate pura etu khan toh Phom la mati ase. Tai khan la kheti ase. Bridge toh tate dikhi na ase. Etia yate pura uthi jabo. Uthi toh Mon aro etu Lungleng la boundary, etu bridge ekta ase. Boundary major te nodi dangor ekta ase. Yate bridge ekdam bhal ekta bridge banai na ase. To etu bi bhal para sai lobo. Aiya. Sorry. Ena ase, etu khan sob toh balu ase. Bridge toh etu ase. Yate para divide kuri. Etu side toh Lungleng la mati hobo, Phom khan la. Yate para na view toh ena ase. Pani tu ajikali summer tu pongcha nai, etu karne pani tu olop he aina ase. Hoile bi ekdam force ase de pani tu. Aro mas khan bi bishi pabo yate tu. Sabi. Mon district yate khotom hoi jai. Aro niche side tu ena ase. Ekdam bhal jaga ekta ase de. River, dangor river ekta ase. To moikhan yate para jabo, tai khan la boundary kina hobo, etu olop sai lobo. Etu Phom khan la jurisdiction te notice dina ase. Yate para bhal para dikhi na ase. Etu ase ekta tu. Etia bridge par kuri na jaile tu, "Welcome to Phom land." Etia Phom la mati ke welcome kura. Etu ase. Signboard yate lagai na ase. Etia tu, etu mati tu Phom khan la mati ase. Sorry, rasta tu ena ase. Aro yate para side tu ena dikhi. Bridge tu ena ase, pani tu yate ena jai na ase. Dikhi ase na? Ekdam bhal ase de. Family members, etia Mon district aro Longleng district major la etu border te pahunchi na ase. Aro etu border tu kote ase koile tu Tobu town aro Phom major la jaga ekta ase. Etu bridge te pahunchi na ase. Etia moi khara kuri na thaka tu etu moikhan Konyak la ase. Aro etu bridge par kuri na jaile tu Phom la mati hobo, Longleng district la mati hobo. Fruit tu olai de. Sabi tu. Wei. Ekdam bhal para olai ase tu. Jackfruit ase. To guys, aji la vlog to etu ase. Aro Tobu town te aha to moikhan bi bhal para enjoy kuri loise. Aro notun notun jaga bi bhal para explore kurise. Etu nisna toi khan bi etu video sai na bhal para enjoy kurise pare. To sam bi pahunchise, etia bosti ghurai jabo. Last tak sai dia karne bi ekdam khushi paise. To next video te log pabo. But please like and share and subscribe to my channel. Bye everyone.